Tá tionscadal uachildar bhainneam rua ar siúl faoi lethir i ngéaltar tíorthonol, le takeíocht ó álaíonn na Gaeltachta agus oifig pleanáilteanga na héite. Tá rua a chur béim ar stair mit is sálaíocht agus ar gultar sever a bhainneann le gruaig rua. Mar chuid den tionscadal, tá imachtaí éagsúla a reachtal ar fud na Gaeltachta, agus bhí mundrama agus curtlan álaíonna ar siúl do líní ága in Arclan Ghuidóir de Saharn. Sínam an tractor to smó fiogin da pláisí a heirí na le bheith bradas an gruas an gruig atácu mar is tá se gneamh háitinta sin go haithí siad bheith bradas agus sais a bheith ruas. Sínam sin tractor ar jazz bheith acu. Bun mé soltas an drama agus na dáin ní difriúcha glat dhéanú aling bunch le grua. Bhí ar dóid agam aniu bhfuil muid leir mar álainn agus tháinig muid drama book agus bhfuil muid banners buga agus picturí de ruaig grua. Bhain muid soltas an ceirglan aniu agus tóla muid faoi grua. Is breile mar grua. Níú an gur ciileadú in éile seo ar ag gruige, is ciileadú ar éineolacht ar aireacht agus ar éagsúlacht toltra cumáid. Bé an pobl agsú le tiispantas an óir nar a hispan ar an álaíonn a rinne na poisí an Gurdlan. Hanna níonal nuacht cuidig cethir Ghuidóir.